Dina menghadapi pesta deklarasi Parsibona Indonesia Raya disialani di haroro nami di partikiano nama bobor si bertordi asa takassamu dina bonania sutun nami dina lahu majalo ima bora si bertordi nawe Allah si pasaton nami songo dia ma sama si ajar-ajar kita di hamu bonania sutun nami di haroro nami bobor si bertordi parjolo doha ma bobor si bertordi bebar rasa panotoro nanon Mauliate jolo pasahatamu majo si pirito diono jak tubuh inganan nami tujabu nami tujabuta ipian nona saja lo kamu tortor. Jadi mau lihatnya mah di haroro nami di rohan nami hamudo mangido gosipano mono tersongan. Mau lihat mah amak padde nami ala Roma do masahali tubuh nami manurung lau mangadobi ulau nauli ulau lasni roha ima deklarasi Parsibona Indonesia rabdo pelantikan pengurus martomu-tomu nauli martomu-tomu nadenggan baik kau si panomu-nomuni ala Roma donga sahali tubuh nami baik sianon dari sini Hela nami, hela Nisitorus, manak bere, rojo tuso. Nisitoruzon, bolo dangan oke la bere. Jadi mau lihat ya mas songon imaro nami nama bobor si bertordi alai di partikianon adong gope songon si hatahonon nami tu hamu dong asal tubuh nami. Jadi pas partikianon pas hama tu ketua umum. Di hamu dongan seorang, gitu kan? Dongan sahal tebu Raja Sitorus. Madok melihat rohita tu tuhani. Ala sadarion di baik kamu deklarasi punguan Sitorus persadaran Sitorus Nabulonisi. Tadok do melihat materi bata. Jadi rodo kami sudah manurung di son. Au Profesor Adler manurung ketua ni Patabor Indonesia manurung se Indonesia. Jadi sebelum mulai nang bangun nabi do mengalehan kenangan tuhamuna akka Sitorus. Jadi tak mulai mah pertama ya. Jadi kenang-kenanganon akan dipandu Bapak Tua. Mau lihat tema diamat tadi Bapak udah niba Ketua Umum Patabor Indonesia naniuluhun ni amata Profesor Dr. Adler Manurung. Gokod doina si paimaon jauh-jauh sialusan digokon do jauh-jauh muna marhite panitia ima diulas niroha apala di hari nauli di bulan Nandengganon marhite-hite deklarasi sekaligus pelantikan pengurus Parsibona Indonesia Raya nakanengau saksio kami jalai macailas do rohanami di kokot jauh-jauh muna dongat tubuh nami peparan ni putanagabi siad raja narasaon ima Raja Sitorus nagabe hasuta bolo di partikianon dilas ni rohanami raja nami dongat tubuh adonggo
si pasaton nami molotumpe dang boya paleris hamu saluhuna naung sude mahamu dapotan sian hami donga sali tubumuna toga manuruk dang namangulosi hami donga tubuh Raja Sitorus yang guna pasat tu lulus nagajang Sitoro Prabu sian akatulangta dot hula-hulana do anon pasatonna ditikina tuhamuna songon cendramata nanaing pasaton nami songon hata nami nakaning molotungpe terbatas nang sude mahamusia de Raja Sitorus ate jadi na perjolo hubasa tami manon tu ketua Dewan Penasehat asa tujulu nasida diuduti mamuse tu ketua umum Parsibona Indonesia Raya dung sidungi tu sekjen Parsibona Indonesia Raya dungi muse bendahara umum Parsibona Indonesia Raya nasadanai ima nama kelojahon ulot tasadarion ketua pelaksana pestata sadarion 5 ma hola cendramata nau pasatami sian patambur Indonesia ngaradeha muamang sarohami pasaton dung sidungi baru penunu jalo hami tortor nami jadi satabi dia moku Paniroy isoma Dr. Hisar di pasaha manon tu ketua Dewan Penasehat Profesor Dr. Adler pasahaton tu ketua umum ya didampingi dengan Inang Guda amata sekjen pasahaton tu sekretaris Parsibona Indonesia Raya inata Ibu Edison Manurung pasahaton didampingi Pak Edison pasahaton tu bendahara namangihut iman not tu ketua panitia pesta sadarion alane amang dongat tubuh alaning pasahaton kanang-kanang mahami tu dongat sali tubuh Raja Sitorus pitahuma godang tanah somatusi mau lihat ya mah diamu parkot sinami alaning pasahaton nami cendramata soal kenang-kenangan tu donga sali tubuh nami ima Parsibona Indonesia Raya disialani baik damang ma godak sape-sape asa di sape hok kami asanggia sape ha gabion sape ha morao oh tu oma tu penasehat manak panuturi penasehat Isima penasehat jamu protokol lami protokol lami penasehat oh. Bang Tere dihamu protokol lami asa atur hukamu tuisi roh asa atarna tu pada sehat di dia Indonesia pela sehat tu solo masa bulu si pasar tu solo mah dungi tu ketua Parsibona Indonesia Raya
ketua. Dungi bagi umat musik tu sekretaris. Sekretaris Parsibona. Dungi ibu umat musik tu bendahara Parsibona, bendahara bahasa tamuan. Dungi ibu umat musik tu ketua panitia pelaksana pesta di Sadario. Jadi mau lihat ya, Pak. Oke. Oke. Jadi mau lihat ya, Pak. Pasaha musik Kembali Ketua Umum kembali ke Patambor tempat. Indonesia. Kembali ke tempat barisan.